Dun, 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 dun. Gusto ko yan sa hop pala sila. Lord, yan sige lahi. Di po lang nila, Lods. Yan si TV, follow, check out po sila dito. Tara, let's go. Wala na ba itong pipo pa? Yan, sas. Build po ito para sa inyo. Ayos ba? Okay, kalimang paa. Left, right, left. Okay? Left, right, left. Tapos topic sa ulo, sila ulo. Ako. Okay, tapos pagkaangat, tapos angat. Yun na ng peace of mind. Fresh air, di ba? Isip yun, nature, di ba? Okay yun. Tapos, pagkatapos po doon, 1, 2, 3, 4, 5. Okay? Yun. Kaya masimulan po natin kahit paano ng maayos. Masasya na po hindi perfect, pero di bigay yung gasto sa inyo. Pero tap tayo ulit. Okay, game. Left, right. Left, tapos sa ulo. Tap it, baby. Tapos, angat. Yan. 1, 2, 3, 4, 5. Body. Okay, yan. Touch your body. Tapos, boom. Yan. Hip. Okay, tapos, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos, 2, 2, 2. Tapos, 1, 2, 3. Clap. Okay, tapos nun, zoom. Okay, ito. Kaliwang kamay, kanan pa. Zoom. Zoom. Tapos, pagala nyo sa last part, boom. Okay, tapos, pwede kayong mag 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos, pwede naman sa dulo. Ayun, bakit pa rin mapogi na sa dulo? Kaya na bahala. Okay ba? Yes, yes. Ano po tayo? Tumutap po tayo. Tumutap po tayo ulit. Left, right, left. Tapos, pick. Yan. Okay, tapos, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hit. Tapos, zoom. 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 Tapos, 1, 2, 3, baba. Tapos, 1, 2, 3, clap. Tapos, zoom, zoom, slow. Tapos, zoom, zoom, zoom. Yun, okay, ayos ba? Ito ba? Bakit po naman? Yon. Yan, Stas. Sana po, dumalaw din kayo, mag-drop by din kayo sa channel ko. Panoorin nyo naman yung mga kalokohan ko doon. YouTube ko po, kapareho lang ng pangalan nito. Yan, 27. Yan, space XXVII. Meron din po akong FB page. Same name lang din. Yan, 27. Maraming salamat po yan, Stas. Yun lang ulit. That's it, pansit. That's a wrap. Yun. Pansit. Okay. That's it, pansit. That's a wrap for today. Yan, Stas. Sana po na gusto nyo itong page ko. Huwag niyo po kami kung mag-follow. Yun. Pakusin po muna para din siya. Follow din po. Maraming salamat po. Pero alam po, ang sarili nyo, lalo po kay G. Yun. Alam ko pong through practice, not English, yun, mas maganda pa at mas astig pa magagawa. Siyempre, astig kayo, di ba? Yun. Maraming salamat po ulit. Yan, Stas. Peace and love. Love you all. Yan. Astig po kayo lahat.